Cain le Abel biakpiakna tawh kisai sia pawlkhatte in Abel in sisan tawh biakpiakna nei ahih manin a biakpiakna kisang hi ci uh hi. Lai Siangtho in hoihtakin bia lecin hong kisang ding ci hi. Hoihtakin bia ding a cihna ah bang a gen nuam ahi diam? Pasian in ah Cain kiangah nang zong hoihtakin bia lecin na biakpiakna kisang ding hi ci ahih manin tua hoihtaka bia a cih pen bang hiam cih hi. In hih unaute biakpiakna tawh kisai Tongluan Zaitha zong i gen ngei zel a, ahi zongin ah a diakdiakin ah hih dotna ah hoihtaka biak ding a cih tawh kisai ultungsak nuam i hih manin ah hih dotna a tuamin ah a dawn beh i hi hi. Piancil a lian 4-na i et ciangin ah hih unaute i biakpiakna kimu thei hi. A neu 3-na ah Cain in ah a leitang pana a ngah, mehte mehgah ci ni, leitang pana a ngahte tawh biakpiakna hong pia hi ci ziau hi. Biakpiakna pia ci ziau. Ahi zongin a neu 4-na ah en lehang a nau ahih kei leh a sanggampa Abel in ah a ganhingte panin ah tamasa ci, tamasa bek hi lo, a hoih pen ci, the best portions ci ngiat. Tua hi in Cain i piakte a tuate a kimu lo maw. Leitang pana a piangte tungtawna pia ziau ci, gah masa zong ci lian tuan lo, tua ciangin ah a hoih pen zong ci lo. Abel a ciangin ah tamasa, tua ciangin ah a hoih pente ci maw. Tua a hoih pen sung panin ah hong teel ahi hi. Tua tengah hong kilamdang pah uh hi. Tua ciangin ah a tomin gen to leng Abel a biakpiakna kisang, Cain a kisang lo. A kisan loh ciangah heh in ah a sanggampa lo sungah paipih in ah that hi. Tua a heh laitakin ah ci ni, Pasian in ah bang hangin ah na mai mual hiam, bang hangin ah na mai kikhial hiam, bang hang heh na hi hiam ci a dot ciangin ah Cain in ah bang ci hiam cih leh, Cain in ah a lungkim lohna ci mai ni, a mai pan a lakkhia. Tua leh Pasian in ah bang ci hiam cih leh, nang zong na sanggampa danin ah hoihtakin ah hih lecin hong kisang ding hi ci. Hoihtaka hih lecin kisang ding hi ci. Hoihtaka koi cih lo hiam, zulh hih mang hiam, ahih kei leh koi cih lian hiam cih pen Lai Siangtho in ah siangtakin ah hong gen lo hi. Ahi zongin hih tawh kisai mah Thuciam Thak ah i et ciangin ah Hebru a lian 11 a neu 4-na ah kimu thei hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, Abel in Cain piak biakna sangah a hoihzaw biakna Pasian tungah upna tawh a pia hi ci. Cain i piak sanga a hoihzaw pia maw, a hoih pen. Dena i genna Piancil a lian 4 a neu 4-na ah Abel in ah a hoih pen, tua ciangin ah gah tamasa ci maw, tua pana pia ci. Tua hi in Cain piak biakna sangah a hoihzaw biakna Pasian tungah upna tawh a pia hi ci. Tua upna tungtawnin amah in midik hi ci-in teci panna ngah a, a biakpiakna zong Pasian in a sansak hi. Amah a sih khit ciang, a sih khit hangin upna tawh thu a gengen hi ci. Upna tawh tua a biakpiakna pen Pasian in a sansak ci. Pasian in a bang hanga sang, upna tawh biakpiakna kipia. Tua hi in a tomin gen lehang, Cain in bang hangin a hoihtak hih lo hiam? Ahih kei leh hoihtak hih lecin a cih pen bang a cihna hiam cih leh, upna a neih lohna a gen na hi kik hi. Abel in upna nei ahih manin a hoihtaka pia hi. A hoih pen mah pia hi. A upna pen diktansakna in kisansak a, a upna in a tuni dongin teci pang lai, thu gen lai hi ci hi. Cain ahi a leh hoihtak hih lo cih limlim pen bang a cihna hi pah hiam cih leh, upna a neih loh man ahi hi. Upna nei hi leh hoihtak hih ding hi. Gentehna in ah, bawhlung kisui team nih pha ci ni. A team nih pha, a team khatte in ah, limtak hih lehang hih i langte zo lo ding cih thei le uh. Ahih kei leh i langte zo ni ci upna nei le uh hoihtaka hih ding uh hi. Ahi zongin i langte bangzah bangzah in i hih zongin ah zo ngei kei ni ci le uh a siam tawp un hanciam nawn het lo ding, hoih hih nawn lo ding uh hi. Tua hi in ah i upte, ahih kei leh i up takpite, ci mai ni, i lamet takpite hoihtakin ah kisem hi. Lai hoihtak sim leng lai ong ning, hoihtak ka sim kei leh ke ning, tua i ciangah ong nuam i hih leh lai hoihtaka sim pah, zulh hih lo pah. Bang hang? Ong nuam, on theih, lai hoihtak hih leng ong ding ci upna nei ahih ciangah hoihtaka hih. Tua hi in Cain in hoihtaka hih lo. Bang hang? Upna nei lo ahih manin ah hoihtaka hih lo hi. A upna neih lohna a nuai en suksuak leng kilang mahmah pah lel hi. Tua hi in hih tengah dotna ah hoihtaka bia a cih ciang bang a cihna hiam, hoihtaka hih a cih ciang bang a cihna hiam cih leh upna tawh biakpiakna a piak ding ahi hi. Hebru a lian 11 neu 4-na, tua Abel i thu hong gen, upna tawh biakpiakna piakna, a upna pen diktansakna kisanna le a upna in a thu gen ahih laina le a neu en suksuak le a neu 6-na bang ci. Tua ahih ciangin upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi ci. Tua hi in Cain in ah upna nei lo ahih man hoihtak hih lo a, Pasian a lungdamsak zo lo. Ama biakpiakna Pasian san biakpiakna ahi lo hong suak ahi hi. Tua hi in hoihtak ahih lohna pen upna a neih lohna hi cih ding hi. Topa'n i tanciat ding hong hisak ta hen.